nangdiplo, neli inutvet lang dak hong nangbar ke amat neli ta hopu panglom anta chainong hali lom anta klan nam iklap lang. Laso pen ako nangchebibi thu ako torchlight nangklan amat neli nangbar thulo. Nangbar ik pen la inghap nangkangpu ik pen amat neliphan dak neli nung pen ma nangbam ik cheklo. Amat banghini amonit vangsi ako neliphan hala tovar an nangrung pon ik koklo. Amat pen neli charteng thu ik plutlo, neli phone an ta chevar iklaplo. Hapen nangchekatlo, ako dak hem an nangchelilo, amat neliphan ako neli ri nangsan nangthor amat dak bang nangpakli ham. Oh. Mane nangli ke theklong tap ta kalilo? Kali. Lapen amonit ke banghini pu theklongveklo? Oh, banghini pu theklong ikvek. Lapen nangliphan la kephi-usi aphan, nangliphan lason nangphu aparting aphan abang ke dovai ke lake nanghi pame ma? Mane neliphan pe ban achet pensi ninglo nangdip he. Dak hoi neli ri nangsan thor pen ma dak nangpakli ik pelo. Ma neli ongsar bang komatlo pu ma nanghang un ser ser amat neli ta bati hini hang lang amat puna si amonit atum bang tovar nangsi dam ikla. Oh. La-an avelo neli chinidun ke, la-an bang neli chechinine pinlo, neli hosh ta avepin la. Oh, ante labangso klip phit pen ke ante komatsi dak hem pen ha hem nangkerung pon iklo? Neli ongsar atum si nangchingthur ponlo, ha hem an nangchepon iklo, neli chechinidun ik pinlo, hem nangkerung pon ta. La nangli la jo jo kethur dak hem pen nang la hem arlo pen nangkebar ahut si lason nangke-otlo ke dei. Oh, first neli nangbar iklang ahut ke nang-ot-e, neli ta hem kabibi dam, neli ta chebibi dam thu an le. Ko laso pen arki do ma neli nangchon ik plotlo, ma neliphan bang neli nung pen ma nangdoi phitlo dak. Nangdoi phit pen ma neliphan nangrung pon ik koklo banghini amonit. Ante lake akaprek aphan koi dam athai avelo. Thang adong binong lo. Athino lo. Kali neli ta ajopo amat kethe keding angse amonit bang bek chevek iklo. Oh, la-an ta nangli pangthekdun thek. Oh, neli dak si to phone alight na, neli phone ma alight hetan po la patur plin lo amat pu pen neli phi pen nangdoi phit la inut bang, inut bang amat dak pen ma hopa nangpon ik det le. Te nang karjudun long alam anta arjudun long ma, Karbi alam to ningje ma, bang akhei alam si ningjelo? Karbi alam kali, bang akhei alam si chingki angse banghini ta. Bang akhei alam. Labang ke nangli chobai be pinlo. Chobai ke pinlo. Neli hong pen nangbar iklo, nangbai phitlo neli hon pen.